Felis tardi. Atrobe 2 or di merdia. Tur djason manera ta kustumber, awe ku ta 6 di aprel, Den Haag ta informá ku Luigi van Eijten. Kaminda di mes tambe bo ta haña informashon ku kontenido, konsientisashon al kaso ophetivo pa engrandesé bo konosementu. Awe di mes e di ocho masterclass ku kaminda nos ta bai atendé tema di impuestonan. Esei mi bin ta bisa kaba. Pues sumamente interesante i tambe si nos tin tempu e sektor finansiero ku tambe ta sumamente interesante tambe den e tema ku nos tin pa atendé di ko ku ta tema C impuestonan i tema D sektornan finansiero. Pero promé ku nos bai ku esei, di mes últimamente hopi papiamentu i bai bin, sigur tambe maña aserkamentu mi persona pa loke ku ta trata kiko Union Europeo su balor agregá por ta. Sigur pa nos den un kaso netamente di índole interno pa kolmo, ya, ku nos no ta skapa for di dje, ku ta asuntu di ko, tur kaminda ku bo bira, tur diskushon ku bo tin ta e mesun kos, ko si, ko no, ko aki, ko ayá. I tambe echo ku últimamente un miembro di parlamento a supuestamente anto, pasobra nos no a mira e karta te ainda, despues di 5 dia entretanto for di djasabra, ounke ku a pidi públikamente pa mustra e karta firmá dor di e miembro di parlamento aki, ku nos a komprendé pa kolmo e no entreg'é si ta bon a títere título personal, pero komo representante di parlamento di Kòrsou, esei ta unu. Me nos a pidi esei i tambe ku un komprobante ku realmente Union Europeo risibié sea pa medio di un firma, un stèmpel òf kualke informashon di konfirmashon. Bueno, en todo kaso, no dje no tuma lugá, ni potrèt ni filmashon, pues ta sali for di punto di bista ku e probabilidat ku esei tambe tabata e kaso ta práktikamente nulo. Nos ta papiando akinan simplemente di un stunt polítiko ku despues tambe pa kolmo a fire back ku a bin resultá di mas ta di mas ku nos ta bisa skuma ku chukulati, aros kon koko, pero laga nos ban pa e tópiko mes, Union Europeo. Pasobra hopi hende ta puntra mi si, pero Kòrsou no ta miembro di Union Europeo, anto mi ta splikando esei ku Kòrsou no e konstitushon, laga nos sali pa splika esei, e konstitushon di Union Europeo no ta aplikabel pa Kòrsou. Mi ke pa hende komprondé esei. E konstitushon di Union Europeo no ta aplikabel pa Kòrsou, ya. I banda di esei tambe, dikon, pasobra ta loke ku mi a splika tambe, Kòrsou no ta un UPG, un outermost region, manera nan ta yama na ingles, òf un teritorio ultraperifériko. Anto ta loke ku mi a bin ta splika tambe. Ya, mi ta kere tur mucha di 5 aña por hasi e research aki. Ya, ta interesá mi promé ni último enviadó pa embahada si òf no. Pasobra na e momento ku lei ta duidelijk, bo por ta ken ku bo ta, dòkter whatsoever, kisas pa e grupo òf gruponan di tres hendenan ku ta representá ta Dios, pero no sa ku ni dòkter di hospital tampoko no ta Dios, pasobra ora e ta mata bo famia, bo no ta sinta man krusá wak e ta mat'é, bo ta kuminsá kuestioná tambe ora ei su trabou i su profeshonalidat. Mesun kos ta tambe den e kaso aki. Sigur den un pais kaminda e grado di ignoransia ta hopi altu, anto ken ku ta ta komo se yama ken ku ta eksperto pa kolmo tambe. Bon, pero laga nos put esei un banda. Laga nos simpelmente chèk miembresia, pasobra ta yen bruhamentu tin awendia, Nashonnan Uní, Union Europeo, nato, no hende ta komprondé, òf sigur tin un grupo ku parse no ta komprondé kiko ta Union Europeo, kiko ta Nashonnan Uní, kiko ta nato. Un djis chèk, un simpel chèk. Mi ke men di tur hende por hasié, manera mi a bisa kaba un mochi 3 aña, 5 aña tambe por hasié. Kuater estadonan miembro di Union Europeo, 27 nan ta en total, esei tambe. Ta e kaso awor aki sigur despues ku UK, pues United Kingdom, Reinonan Uní, a sali for di Union Europeo 31 di desèmber 2020. Ta esaki ta realidat, Union Europeo tin 27 miembro, ta nan aki Austria, Bélgika, Bulgaria, Kroasia, Nos ta mira einan, Cyprus ta e member state of the European Union, Repúblika Cheka, Dinamarka, Estonia, Finlandia, Fransia, Alemania, Gresia, Hungaria, Irland, ya, nos ta mira Italia, Latvia, Lituania, Luxemburgo, Malta, Hulanda. Anto un beke nos ta wak e definishon Hulanda si òf no. Si ta Reino Hulandes nan ke mendi òf ku ta Hulanda. Ya, Hulanda, Polonia, Portugal, Rumania, Slovakia, Slovenia, Spaña, Zweden. Hulanda ta un di e fundadornan di Union Europeo. Ke mendi Hulanda sa bon bon, ya, mi ta kere nos aki bou sigur no sabí òf hende ke pretendé dòkter òf sabí por bin splika Hulanda ta ken si òf ken no ta miembro di Union Europeo. Hulanda ta un dje fundadornan huntu ku Bélgika, Fransia, Alemania, Italia, Luxemburgo, Hulanda. Ya, ta esei ta fundadornan di Union Europeo. Awor, si nos ke wak bou di Hulanda, ki nos tin ku komprondé komo Hulanda? Si ta Hulanda òf ta Kingdom of the Netherlands òf Reino Hulandes, anto refer akinan bo tin un note. E kos aki ta un trabou ku mucha sinku aña mes por hasi. Bo mester drenta Konstitushon di Union Europeo bo verifiká esei, aunke mi por esei tambe artíkulo 292, inciso 2, 3, 4, e mesun kos ta splika bo tambe. Excludes! Bo sa mira einanan? Ok, mi ta klika aki riba nan, a teke. Excludes esta e tres munisipionan, nos bisa bijzondere gemeente, munisipionan spesial, bes. Boneiru, Sint Eustatius i Saba, nan mes no ta miembro di Union Europeo. Ya, anto ta sinti loke nan splika bo, anto mi ta splika e motibu dikon, pasobra nan ta LGO. Meskos tambe ku e demas tres paisnan ku ta forma Reino, esaki ta Reino, boso anda mira diferensia entre Netherlands anto Kingdom of the Netherlands, ku ta konsistí banda di Hulanda, di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, ku nun di e seis islanan aki no ta miembro di Union Europeo di e 27 listanan. Boso anda mira, te ta bisa bo, e ta ekskluí nan. Awor, bo bai por ehèmpel riba Fransia sí, Bo klek akinan, anto di loke nos tin ku komprondé bou di Fransia, ora nan ta bisa bo Fransia ta miembro di Union Europeo, anto di bou si bo tin ku komprondé e teritorionan aki di Fransia. Dikon? Paso Nan, nos anda mira Outermost Regions, UPG, tambe pa colmo, beke mi ta biri bacheta nuebe nan ta na mundo, cu Francia si a zorg pa Frans Guayana, cu ta UPG, tege, Guadeloupe, cu ta UPG, te, Martinique, cu ta UPG, te riba e lista aki, Mayotte, cu ta UPG, te riba e lista ei, anto cu Reunion, cu ta UPG, a te riba e lista aki, anto cu e parti Frances di Sint Maarten, Saint Martin, te aki, cu tambe ta UPG, cu nan si Ku ta un kantidat di seis, un, dos, tres, kuater, sinku, seis, seis UPG-nan di Sint Maarten, ku nan si ora nos bisa Fransia ta miembro di Union Europeo ku nan tambe seis ei ta miembro di Union Europeo, pasobra nan ta UPG, Outermost Regions. Pero e LGOnan di Francia, meskos ku Hulanda su seis eks-kolonianan, ku tur seis ta eks-LGO, no importá ku nan ta bijzondere gemeente òf pais outónomo di Reino Hulandes, ku e LGOnan di Francia si no ta miembro di Union Europeo. Nan ta bisa bo ku excludes The overseas collectivities of French Polynesia, Saint Bartholomé, Saint Pierre and Miquelon, Wallis and Futuna, and the Special Collectivity of New Caledonia, Clipper Island, and the French Southern and Antarctic Lands. Paso nan aki, sobranan aki, ta LGO. Anto ta esei ta loke ku mi a bin ta splika. Ku miembro di Union Europeo, mes komo pa koe pa Spaña tambe, te mi ta koe Spaña, includes the Autonomous Community of the Canary Islands i tambe Ceuta i Melilla. Ceuta ku Melilla ta kai bou di e dies teritorionan ultramar ku tin un status spesial. Lei di Union Europeo ta aplikabel pa nan pero riba un base ad hoc. Pues e konstitushon di Union Europeo ta aplikabel pa nan riba un base ad hoc. P'esei nan dos huntu ku Islanan Kanaria tambe ta ser konsiderá komo miembro di Union Europeo huntu ku Fransia. Tege, Fransia. Ora nos komprendé Fransia òf Spaña, ora nos komprendé ku Spaña ta miembro di Union Europeo, ta Spaña huntu ku Islanan Kanaria, te Canary Islands, tege. Nos anda mira akinan, Outermost Region, UPG, tege, UPG. Ya, Ceuta ku Melilla ta kai bou di e grupo di dies, huntu ku Aland di Finland, un beki tambe mi ta biri besei, bou di un grupo di dies ku no ta LGO ni UPG, pero e grupo di dies ei e leinan, e konstitushon di Union Europeo si ta aplikabel òf ta aplikabel pero riba un base ad hoc. I mean, that's it. I mean, meskos mi mustra bo Portugal, at'e Portugal, mi klik riba Portugal, ya, kiko nan duna bo? Includes the autonomous region of Azores and Madeira. Azoren ku Madeira tur dos ta UPG, at'e ke Azoren, Madeira, ta nan aki, UPG, outermost regions. LGO ta overseas countries and territories, anto ta un diestres bo tin. 13 LGO bo tin ku ta e seis. Ya, e mi wak mi ta saka nan mesun kos pa bosnan. Aki nan lista no ta total. Ta 16 nan ta di 13 nan ta seis di Hulanda, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, ya, huntu ku e LGO-nan di Fransia, bo tambe bo tin ku komprondé, ta nan aki, ya, kinan mi ta mira lista mas fásil, eksaktamente. Sí, mi ta bin bèk riba e mesun kos, so, no wak ku mi ta wak aki nan, sí, ta nan aki, juist. 13 nan ta desde ku Brexit a tuma lugá. Brexit ta ora United Kingdom, Reino Uní, ku tambe tabata tin LGO, ya, ex kolonianan, teritorionan ku tabata tin un relashon komersial ku Europa via un base asosiá, satelital, beki tambe mi ta mustra boso esei, ku di e grupo di 25 LGOnan aki na e momento ku Brexit a sali afó 31 di desèmber 2020 ku 12 di su LGOnan e grupo a baha di 25 pa 13. Ya. E lei a wòrdu pasá un di febrüari 2020 pero ehekushon a tuma lugá fin dje aña ei. Ke mester si ta enserá ku e LGOnan aktual, manera bo mi a bisa boso Aruba, Boneiru, Kòrsou, pa Hulanda, di Fransia, loke mi a kaba di mustra boso awor e LGOnan di Fransia, no e UPGnan, e LGOnan di Fransia, French Polynesia, French Southern and Antarctic Territories, di Dinamarka bo tin Groenland, Nieuw Caledonia tambe di Fransia, LGO, Saba bou di Hulanda, Sint Bartolomé tambe di Fransia, Sint Bartolomé tabata un UPG promé pero na 2017 lo opta pa bira LGO, si, 2017, si, 2017, 2007 of 2012, todo kaso di UPG lo bira LGO, Sint Eustatius bou di Hulanda, LGO, Sint Maarten, bou di Hulanda, LGO, i Sint Pierre en Miquelon, Fransia, i Wallis i Futuna Islands, Fransia. E 13nan aki ta LGO. Anto esei ta enserá ora ei ku e Konstitushon di Union Europeo no ta aplikabel pa nan, p'esei nan no ta miembro di Union Europeo. Ya, manera mi a kaba di splika boso. Miembronan di Union Europeo ta 27, di kua si bo kon wak Fransia ta Fransia den Europa plus inklusive su seis UPG-nan, nan si ta miembro di Union Europeo, pero ekskluí e LGO-nan di Fransia ku mi a kaba di mustra awor. Meskos ta konta pa Spaña. Te ke inkluí Isla Canaria ku ta UPG i tambe Quetta ku Melilla ku ta kai bou di e dies kasonan di spesial di kua e leinan di Union Europeo ta aplikabel pa nan pero riba un base ad hoc. Meskos Portugal, ora mi bisa Portugal ta inkluí Madeira ku Azores, pero ora mi bisa Hulanda te ke Hulanda su ex kolonianan no, paso nan nun no ta UPG, nan ta LGO. Ok, ke men nos ta spera ku e diskushon aki for once and for all ta kla. Ora mi bisa bo Finland, Aland si, paso Aland tambe ta un di e dies kasonan spesial huntu ku Melilla ku Ceuta di Spaña. E dies kasonan spesial kaminda Konstitushon plus lei di Union Europeo ta aplikabel pa nan pero riba un base ad hoc. Ya. Anto esei tambe ta loke ku Nine outermost regions, OMR, UPG, nan ta forma parti di Union Europeo tege. Muchi tres aña tambe pasa kos aki. Mi mester ta nun un gadó interesante di promé, di dos, di tres o di último enviado. Pasobra si bo ta fout, fout bo ta. Enton mi ta komprondé agenda ku bo tin ta pa sirbi bo interes ku bo di bo gruponan. Ke men di un eksperto mester ta imparsial. Un eksperto mester hasi análisis kognitivo, base di hechos, base di facts. Ya, anto no bin purba di distorshoná òf manipulá hende pa sirbi bo agenda òf bo kapricho personal. Nuebe UPG ta na aki, Outermost Regions, nan si ta forma parti di Union Europeo. Diestres Overseas Countries and Territories, OCT, LGO, ku no ta forma parti di Union Europeo. Te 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 skibí. Te skibí. Luigi ta manipulá? No. Esun ku ke wòrdu manipulá pa hende ignorante, esei ta su eskoho. Si awendia bo ta skohe pa ignoransia, ta un eskoho ku práktikamente ta bewust. A propósito, pasobra tin asina tantu informashon awendia ku teknologia ku bo mes por verifiká kiko ta bèrdat i kiko no ta bèrdat ora hende ta papia. Ya, ku nan no ta forma parti di Union Europeo pero nan tin un koperashon ku Union Europeo. Kòrsou no ta forma parti di Union Europeo, tin un koperashon ku Union Europeo. Ni maske ku bo tin un pasport di e miembro, e estado miembro di Union Europeo, ku den e kaso aki ta Hulanda, ku e ta forma parti di Union Europeo, pero abo komo ku abo tin un laso asosiá ku Hulanda ku ta un miembro, un estado miembro di Union Europeo, p'esei e pasport hulandes ei bo tambe tine. Anto mirando ku Hulanda ta un fundadó i a skohe pa forma parti di un union, anto di kua den union ei nan a regla Ku pasport di tur e miembronan ei ta e union ei ta trahe. I den e kuadro ei e hulandes, e spañó, e franses, e aleman ta haña su pasport aleman, pero bo ta mira skibí ariba Union Europeo pasó nos ta ex kolonia i despues di diesnuebe sinkuenta i un sigur diesnuebe sinkuenta i kuater a forma pa keda Asosiá ku Hulanda den forma di Reino Hulandes komo pais outónomo di Reino Hulandes sigur desde 2010, ta p'esei nos tambe ta haña mesun pasport. Esei no ta hasi nos pa definishon miembro di Union Europeo. Mi ta spera ku hende ta kaba di komprondé esaki for once and for all. Ta meskos ku nos no ta miembro di nato. Hulanda ta miembro di nato. No Reino Hulandes. Pues, no Kòrsou, no Aruba, no Sint Maarten, no Saba, no Sint Eustatius, ni Boneiru. Ya? Hulanda ta miembro di Union Europeo, no nos. Hulanda ta miembro di nato, no nos. Pa loke trata Nashonnan Uní, pasobra na Kòrsou nos ta bira otro kos dor di otro. Nashonnan Uní, Union Europeo, nato, nos lo sa mes kiko ta kiko. Nashonnan Uní, esei sí ta Reino Hulandes ta miembro di Nashonnan Uní. Pues Reino Hulandes ku ta enserá Hulanda, Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten. Na Nashonnan Uní sí ta Reino Hulandes ta miembro. Pa tur lo demas. Union Europeo ta Hulanda ta miembro i tambe nato ta Hulanda ta miembro, no nos. Bon, e 10 special cases nan ta naki, ya, kaminda mi a kaba di di splika kaba kaminda e Konstitushon di Union Europeo ta aplikabel, e leinan, pero riba un base ad hoc. Ya, 10 special cases. Faroe Islands tambe ta uno, manera mi a bisa Aland tambe, Melilla, Quetta, etc. Etc. Dus ta esei ta e esei ta e realidat, ya. Anto pa kaba di splika bo tambe aki a teke overseas countries and territories are associated with the European Union, nan no ta member of the European Union. Nan ta asosiá ku Union Europeo pa medio di e pais, estado ku si ta miembro di Union Europeo ku den e kaso aki ta Hulanda. Ta nan ke? The OCT's LGO's are located in the Atlantic, Antarctic, Arctic, Caribbean and Pacific regions. All are islands and one of them has no permanent population. Un di nan segun mi, mi ta kere ku ta Gruna, no. Un dje kosnan den Antarctica, ne, si. Ke men ta gewoon isla desolá. They are not sovereign countries but depend to varying degrees on the three member states with which they maintain special links. Ya, nan no ta e soberano, Kòrsou no ta soberano, no ta un pais soberano, nos ta un pais outónomo den un relashon, den un kuadro asosiá ku Hulanda, ku si ta un member state, i ta tres member state tin ku tin teritorionan ainda ku kua nan tin un relashon spesial, mayoria bia dor ku nan ta eks kolonia, ku ta Dinamarka, Fransia ku Hulanda, ta nake. Namely Denmark, France and the Netherlands of Netherlands. Ya. OCT LGO's have a wide-ranging autonomy. Sí, manera mi a splika, nos na Kòrsou aki por a atendé nos propio asuntunan ku eksepshon di bo defensa nashonal den momento ku bo wòrdu invadí, bo relashonnan eksterior ku ta e pais Hulanda òf den e kaso aki laga nos bot'é Hurídikamente mihó formulá. Reino Hulandes, pa medio di su embahadanan, ta fasilitá p'esei. Anto di mes e nashonalidat ku den e relashon di asosiashon ei den Reino Hulandes ta bini pa Hulanda òf p'e Reino Hulandes. Ta p'esei dor ku Hulanda a buta su mes responsabel pa bo nashonalidat, p'esei e nashonalidat ku Hulanda tin bo tambe tene. Pero esei no ta sibu pa definishon miembro di Union Europeo. Mi ta mi ta mi ta spera ku e splikashon ta super duidelijk. Ya, the OCTs have wide-ranging autonomy covering areas such as economic affairs. Pasobra e relashon LGO status ta un status ku no ta atendé, laga nos bisa, e mesun área ku un UPG ta atendé, ku ta hopi mas amplio. Pues na e momento ku bo ta UPG, ku e konstitushon di Reino Hulandes òf di nashonnan di Union Europeo ta aplikabel pa bo, na e momento e konstitushon di Union Europeo ta aplikabel pa bo, ya, ta simplemente ku mas desaroyo ekonómiko. E ta mas ke esei, e ta hopi mas amplio, e ta tur faseta di bo pais. Pa loke trata LGO, e tin un énfasis mas bien di desaroyo ekonómiko, economic affairs, employment market, public health, home affairs and customs, douane, ya. While defense and foreign affairs usually remain within the remit of the member states. Ya, relashon i OCT, dus LGO, desde Tratado di Roma 1957, despues bo ta tin Tratado di Maastricht 2000 òf 1992 i bo tabatin Tratado di Lisboa 2007 ku a drenta na vigor 2009. Ya, anto nan ta bisa bo tambe ku ounke ku Nan no ta parti di e teritorio di Union Europeo ni di e merkado di Union Europeo, OCTs are neither part of the EU territory nor of the EU single market, nevertheless ta e interes polítiko, geográfiko, satelital, ta esei ta loke ta importansia pa Europa. Nevertheless, they are of high political importance to the EU as a whole. Ya, di kua nan ta forma un, ta aki, outpost stratégiko. That's it. Nan no ta miembro, pero polítikamente si nan ta relevante pa Europa. Nan ta un satélite, ya, un outpost stratégiko di Union. Despite being small in either size or population or both, they play a vital role as strategic outposts of the Union in the geographical areas where they are located. Anto presidente bisa awe tambe al final it is important to distinguish the OCT's, LGO's, from the outermost regions ku ta UPG, Territorio Ultraperiferico di Union Europeo. Ku si ta parti integral di Union Europeo i nan merkado. Pues UPG si ta parti integral di Union Europeo. P'esei nan si ta miembro di Union Europeo, pues nan ta forma parti integral di Union Europeo i di e merkado di Union Europeo. Mi ta spera ora ku nan tin un tipo di diskushon mas interesá mi enviado un di ultimo, interesá mi den dòkter di kiko bo ta. Esaki ta e lei, esaki ta e teksto, pasobra bo por ta dòkter manipulativo tambe, konforme bo agenda. Todo kaso, men di Dios pa esunnan ignorante, no pa hende ku konosementu. Pa nos sigui. Pues, anto e ora ei a keda. Wera no aki ku mas mi a keda pa atendé ku bosnan. Sí, esaki tambe mi a atendé. Nato, sí, nos ta ban tambe na asuntu di nato pa nos sali tambe for once and for all. Una bes ku bia pasá tambe den kaso di Ukraina ku Rusia, e pregunta tabata si Kòrsou ta miembro di nato. No, Kòrsou no ta miembro di nato. Ata e miembronan di nato aki, Albania, Bélgika, Bulgaria, Canada, Kroasia, Repúblika Cheka, Dinamarka, Estonia, Fransia, Alemania, ya, nos klik riba Alemania, konotashon, ah, si, pasobra di mes Alemania tabata promé dividí den dos, Oost ku West, Gresia, Hungaria, Islandia, Italia, Latvia, Lituania, Luxemburgo, Montenegro, Hulanda, No Reino Hulandes, no Kingdom of the Netherlands, pero Netherlands. Beke nos ta bin tambe spesífiko riba esei, Nort Masedonia, Norway, Poland, Portugal, Rumania, Slovakia, Slovenia, Spaña, Turkia, UK, United Kingdom i United States. Nan ta miembro di nato. Anto nato ta bisa bo tur hende ku ta miembro di nato ta paisnan ku ta Kompartí unu e mar Nort Atlántiko, te aki, e mar Nort Atlántiko, ta esaki ta e mar Nort Atlántiko, te aki, ya, pues anda mira Merka ta kompartié, Kanada ta kompartié, i di mes tambe e pais oropeonan aki ta kompartié, pues e tabata un tratado inisialmente Nort Atlántiko, anto despues Oropa ekspandé pa e oost direkshon di Rusia. P'esei tambe nos ta den un konflikto ku aki. So Rusia ta sinti amenasá. Ya, anto p'esei el a wòrdu ekspandé despues mas oost, pero el a kuminsá promé ku e paisnan oropeo di nordiko anto ku ta ligá ku mar Atlántiko. Bon, anto nan ta bisa bo pues ta e paisnan aki. Ya, pero tur ku ta nort di e trópiko di Kanser. Kòrsou no ta nort di trópiko di Kanser. Kòrsou ta keda sur di trópiko di Kanser, pues bou di trópiko di Kanser. Ya, p'esei Kòrsou no ta no ta miembro di nato. Ya, nos ta papia kinan di nato. Nos a kabi, nos a kabi mustra bo hoy Kòrsou no ta miembro di Union Europeo tampoko. Bon, pues trópiko di Kanser, mi ta repesei tambe, ya, pa tur, awendia si bo ke ta ignorante ta pasobra bo ta skohe pa ta ignorante. Mi ta riba ta bisa Tropical of Cancer, pa bo haña idea. Esaki ta trópiko di Kanser, teke. Riba un simpel figura. Esaki ta trópiko di Kanser. Bo sa mira e link ei? Tropic of Cancer. Kòrsou Ta bou di e trópiko di Kanser aki. Kòrsou ta keda aki. Mi ta dede aki ta aki Kòrsou ta keda. Bo mira e ta keda bou di trópiko di Kanser. Pues tur pais ku ta nort di trópiko di Kanser, ya, Canada, USA i tambe Oropa ku ta kompartí Mar Atlántiko, Ya, pasobra sali e idea tabata Atlántico, Noord Atlántico, despues Europa bai expande pa Oost, ku ta esakinan ta forma parti di nato. Nos ku ta aki bou no ta forma parti di nato. Ya, ta spera ku esei ta duidelijk tambe. Pues, si, m'a atende OCT, m'a atende UPG tambe. E ten special members, osea nato tambe a atende. Laga nos ban e ora ei pa e ten special member territories EU, ku no ta LGO ni UPG, pero Nan ta e Konstitushon di Union Europeo ta aplikabel pa nan riba un base ad hoc. Ta nan aki, nos wak ku nos tene nan riba potret bin, no, esaki muchu foto. Nos ta wak ku nos tene nan e ora ei, ya, eigenlijk mi ta bai nan bek na e lista, pero mi ke lista, no, aki si mi ta e lista. Ah, mi ta bek aki nan mesun kos, ok. Nos por wak ku nos ta bai e lista e ora ei. Mire, Kòrsou, LGO, 13 overseas countries and territories, ta nan aki, LGO's, ja, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, Saba, Sint Eustatius pa Hulanda. Ja, esaki ta e UPG-nan, ta nan aki. Fransia, p'esei tur tin bandera franses, pasobra nan ta Fransia, nan ta forma parti di Union Europeo, nan ta miembro di Union Europeo, nos no. Isla Canaria, Madeira, Azores. Anterior ei si ta bon realista di dies mester ta aki bou. Juist, ta aki. Ten special cases ta na aki. Melilla, Quetta, Aland, Faroe Islands. Ya, boso anda mira. Aki nan bo tin un buffer zone den Cyprus, Livigno ku ta nort di Italia. Ta keda di Italia, Campione tambe di Italia. Esaki ta un parti di Alemania, Büssingen ku Hochrhein, anto ku Heligoland. Tambe bo tin Mount Athos na Grecia. Esaki ta e dies special casesnan ku no ta LGO ni UPG, pero e Konstitushon di Union Europeo, Leynan Europeo ta riba un base aplikabel ad hoc pa nan. Ya. P'esei mayoria di nan sí tambe ta forma parti di i ta konsiderá, ta ser konsiderá komo miembro di Union Europeo. No LGO's, no a djes tresnan aki, pasobra Konstitushon di Union Europeo no ta aplikabel pa nan, pero sí por lo demas pa e UPG-nan ku sí ta miembro di Union Europeo, pasobra Konstitushon di Union Europeo ta aplikabel pa nan. Pues, bueno, e rei mi a kaba di atendé esei. Pues pa tur ku mi ta kere wòrdu aki for once and for all tabata duda, anto tambe trese artíkulo 227 di e werking di EU te aki, di kua a purba di usa e artíkulo aki, pero di mes esnan ku a les'é no a komprondé e artíkulo, ta purba di usa e artíkulo aki pa bisa bo ku bo tin tera pa para riba pa ta pa asina por dirigí un karta, mi wak, pa dirigí un karta na Union Europeo. Lex. Awor si mi ta yega na e artíkulo di mesora. So a mira un kolaborante, un kolaboradó di un parlamentario tira e artíkulo ei. E artíkulo ta bisa bo ku bo mester tin un base, bo mester tin un base legal riba e teritorio pa bo por skibi e karta. Anto e karta ku bo ta skibi a teki, artíkulo 227. Verdrag betreffende de werking van de Europese Unie, ya ku tambe ta sali for di e Tratado di Roma di 1957. Ke ta bisa bo ku iedere burger van de Unie, awor akinan ta bin hunga kuné, si, pero nos tambe ta siudadano di Union Europeo. Nos tin un pasport en bèrdat otorgá dor di Union Europeo di kua bo nashonalidat holandes. Pero ta bisa bo tambe, alsmede iedere natuurlijke of rechtspersoon met verblijfplaats of statutaire zetel in een lidstaat. Anto e pregunta ta bin, na Kòrsou nos tin un verblijfplaats den e lidstaat of nos tin un statutaire zetel den e lidstaat? Nos por diskutí hurídikamente si òf no, echo ta e lidstaat ta Hulanda, esei ta duidelijk. E lidstaat ta Hulanda, esei ta loke ku mi a kaba di mustra boso esei, Member States European Union. Oké. E lidstaat ta Hulanda, anto ora nos definí Hulanda, te aki, excluding bes i Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Ke men di e lidstaat ta Hulanda, no ta Kòrsou. Hebben het recht om individueel of tezamen met andere burgers of personen een verzoekschrift tot het Europees Parlement te richten, Ma prende ku pa kolmo e loke ku wòrdu entregá supuestamente no ta un verzoekschrift, pasobra un verzoekschrift ta base di un abogado bo ta hasié pa inisiá un proseso di petishon. E loke ku por a lesa ainda tekstualmente anto e karta nos a mir'é, pero e teksto ta mas bien un keho, no ta un petishon legal huntu ku abogado pa inisiá un proseso di petishon. No ta esei, pues no ta verzoekschrift pa kolmo tampoko. Nos a komprondé ku supuestamente e teksto ei wòrdu entregá na OCTA, OCTA, ku ta asosiashon di LGOnan. Pues no na Parlamento di Union Europeo. Bueno, en todo kaso. Betreffende een onderwerp dat tot de werkterreinen van de Unie behoort. Esta ku bo entregá, kiko ku bo ke ku bo entregá, e mester ta un tópiko ku tin di haber ku e área di trabou di Union Europeo. En dat hem of haar rechtstreeks aangaat. Pues, Situashon interno ku ta ankrá den e Statüt di Reino Hulandes ku ta e base pa e relashon di asosiashon ku nos komo Kòrsou mes a skohe p'e na 1954 ora firma Statüt pa bai kuné ku Hulanda. Esei ta un kaso interno di Reino Hulandes, no di Nashonnan Uní òf di Tampoco, di Nashonnan Uní tampoco, pero tampoco di Union Europeo. Pasobra tantu Nashonnan Uní a bisa bo, bo problema ta un asuntu interno, bo tin ku atendé den Reino Hulandes, ta Den Haag bo tin ku bai, no bai New York, Bai si bo mes ridíkulo ni no bai Bruselas, pasobra nan nos no por yuda bo kuné, pasobra e loke ku bo ta bin kuné no ta pertenesé na nos área di tarea, di trabou. Pa kolmo bo no ta miembro tampoko. E pasport ku bo tin ta pasobra e pais a base di kua bo a skohe pa bai pa un asosiashon ta miembro di nos. Ta su nashonalidat bo ta haña, mirando ku e pais ei ku ta miembro di nos a disidí ora lanti Union Europeo pa konhuntamente e paisnan ei internashonalmente por identifiká nan mes komo parti di un union, lòs for di echo ku e nashonalidat a keda di nan, pasobra bo ta nashonalidat hulandes. Esei ta e nashonalidat ku ta skibí den bo pasport. Aunke pasport ta wòrdu otorgá dor di Union Europeo, pero bo nashonalidat ta hulandes, bo nashonalidat no ta Union Europeo. Pues e nashonalidat di e pasport aleman ta aleman, di esun di Fransia ta franses, di esun di Hulanda ta hulandes, aunke ku e pasport konhuntamente nan a disidí pa internashonalmente nan mira ku nos ta forma parti di un union. Ta meskos ku ku tabata UNASUR. Meskos ku lo tabata NAFTA, meskos ku tabata lo tabata Africom, meskos ku lo tabata Asian òf Asia Pacific Union. Ta mesun kos. Nada otro i nada mas. Pues, esta base di artíkulo 227 aki, p'e simpel echo ku bo bo keskes no ta tochi e área di trabou di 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 Union Europeo, simplemente nan no por atendé kiko ku bo a trese, kualke vòchi ku bo a entregá. Pues esei ta realidat. Esei, esei ta e realidat. Nada otro i nada mas. Bueno, pues nos ta kla ku esei tambe, ya. Nos ta kla ku esei tambe. Anto den tur esunnan ku awor aki direpente Europa ta importante pa nan, ta netamente esunnan ku ta kontra di Hulanda, kontra di Europa, kontra di asosiashon, kontra di integrashon, tin independensia nan ta bai, awor direpente nan a bira Europese geleerden ku ekspertonan. Disiendo ta nun kore pa Europa nunka. Anto awor ki ku tur respèt pa bosnan, den historia di Kòrsou te ainda ta ami ta úniko persona i e partido ku mi a liderá komun ku a kore pa asosiashon ku Europa, pa integrashon, no asosiashon no, integrashon den Europa i sigur tambe den Hulanda den forma di un munisipio, un munisipio integral kompleto, igual ku e munisipionan europeo na kontinente europeo, e munisipionan hulandes na kontinente europeo. Ta ami persona i e partido ku mi ta liderá ta úniko. Ke men di awor kon bin bosnan ku ta otro un banda ku ta bringa probablemente ku otro kos ta bin ke bin skul ami ku a profundisá mi mes den henter e materia aki promé ku mi a disidí mes di liderá kualke partido sigur e partido ku mi a liderá ku e idea ku mi tabata tin no ta wor ki mi a bin kuné ku mi ta kanando años kuné anto awor bosan ke bin Skul ami bin unga eksperto riba mi kabes. Bosnan ta boga pa independensia, bai pa independensia. Bo problema ta ku Hulanda, atendé ku Hulanda, that's it. Si bo tin problema ku ko, ta Den Haag bo tin ku bai. Bo ta kuminsá for di Staten akinan na Kòrsou, bo ta bisa den Staten ku bo no ta di akuerdo ku e ko, bo ta lanta para manera hòmbu. Mara fa bisti karson bisa ami ta kontra di kon mi no ta bai di akuerdo kuné. Kla, that's it. Esei ta loke bo tin ku hasi. Skibi karta na òf ken ku ta, no un persona, kualke grupo, partido, esaki ta konta pa tur. Pasobra mi ta riba hende, mi ta riba issue. Pa ken ku ta ku hasié òf a disidí òf tin intenshon di hasié, kualke eksperto enviadó dos te ku último, un te ku shen, Ku tin dia di hasié, hasié. Lanta para bisa bo ta kontra. Ta esei loke bo tin ku hasi. I bai Den Haag ku representantenan di Staten-Generaal di Hulanda, tantu Eerste Kamer komo Tweede Kamer, bisa nan, Mi no ke kos. Ta esei loke bo tin ku hasi. Oropa no por yuda bo, Nashonnan Uní no por yuda bo, i si ta pa independensia bo ta boga p'e, pasobra bo ke soberania total kompleto, ku ta independensia. Pasobra e grado di di soberania mas alto ku bo por haña den Reino Hulandes ta e outónomo ku nos ta komo pais Kòrsou di Reino Hulandes. Esei ta e grado di soberania mas alto ku bo por haña den Reino Hulandes. Si bo ke mas ke esei òf ku bo no ta kontento ku esei, ta bula bo tin ku bula afó. Independensia bo tin ku bai p'e, pa bo hasi esei bo tin ku konsultá promé ku pueblo, pues yama un referèndum pa futuro struktura estatal kaminda bo ta buta riba mesa pa e pueblo si nan ke skohe pa independensia si òf nò. Esei ta loke bo tin ku hasi. That's it. Esei ta loke hòmber ta hasi, esei ta loke hende ku karakter, ku kohones ta hasi. Manera mi persona, ami ta para pa loke mi ta kere den. Sea ta wor aki of ultimo elekshon, m'a para pa loke ku m'a kere den. Mi no ta dundulá, mi no ta bira bira. Anto esei ta e tipo di politika, e grado di politikonan tambe ku mi ke bin kuné. Politikonan serio, integro, sinsero i honesto, epto, apto, kapas i kapabel pa por informá e pueblo, eduk'é, pa por lider'é, pa por kontrolá tambe. Esei ta e tipo di manehadónan i kontroladónan ku ami bin ta bringa p'e i tin ta para p'e tambe. No hende prèt. Bueno, pa nos ban e ora ei pa e tópiko di awe, si nos wak. Oke, bon. Tema C, Impuestonan. M'a bin ta indiká kaba ku un di e metanan di e tema aki impuestonan den e Landspakket Curaçao pa bo por ehekutá sigur den kuadro di agenda di ehekushon ta ku bo mester tin un sistema fiskal. Bo tin ku bin ku un sistema fiskal robusto, bo tin ku instalá òf reinstalá un sistema di fiskal robusto ku un base amplio ku ta kontribuí na un repartishon muchu mas hustu di entradanan akinan na Kòrsou, pero tambe pa stimulá ekonomia i tambe un servisio di impuesto ya ku ta ku ta ku ta manehá komo debe ser, ku ta ku ta traha manera mester ta, ya, ku tambe tin su kontribushon den stimulá ekonomia i tambe por hasi su tarea di kontròl komo debe merese i tambe di ehekushon. Pues pa realisá un plan òf en todo kaso servisio di impuesto adekuá. Bueno, 6.1, medida unu. Unu, kiko ta medida unu? Nos tin ku ban subi nos entrada di impuesto. Nos tin ku hasi e sistema fiskal muchu mas robusto i muchu mas simpel. Anto p'esei nos mester tin un eskrutinio integral, ya. P'esei un eskrutinio integral tin ku tuma lugá di e sistema fiskal aki na Kòrsou, inklusive e entradanan di impuesto. Anto p'esei e siguiente proposishonnan ta butá, esei ta butá komo medida, nos tin ku amplia e base fiskal, nos anda mira ei verbreiding van de belastingbasis, nos tin ku bai schuif di impuesto direkto na impuesto indirekto, ya, impuesto direkto ta loke bo ta paga fin di luna, si bo ta traha bo ta den un slip nan ta retené loonbelasting riba bo salario, esei ta impuesto direkto, ya, impuesto indirekto ta por ehèmpel OB. Esei ta impuesto indirecto, pasobra bo ta pag'é riba tur loke bo ta kumpra. Anto ta e esun ku bo ta kumpra e kos ei ta e tin ku draag over impuesto ei na Belastingdienst. Esei ta impuesto indirecto. Den e kaso di bo loonbelasting ku ta wòrdu retené ta bai direktamente pa servisio di impuesto, si ta bon. Bon. Dus verschuiven van directe naar indirecte belastingen, ja, pues di impuesto directo pa indirecto y tambe nos tin cu bay introduci un BTW systeem. Esaki tambe tabata den plan di maneho di di e programa di gobernacion di e partido cu mi a lidera den pasado. Eigenlijk nos a incorpora den e plan di maneho tur e reformanan aki cu tambe ta den e pakete di pais Kòrsou. Pasobra e pais aki bo tin ku reform'é, sea ku ko òf sin ko, sea ta konhuntamente a base di konsenso ku bo partnernan di Reino òf bo mes bo mester, bo mester reformá e pais. Echo ta ku nos mes no trese presentá un plan di reforma ainda, ainda nos no mira nun plan di reforma integral, nos a mira tres proposishon sin pia sin kabes ku e minister di Finansas mes Un ta kere den, pasobra simplemente nan no ta realisabel, nan no ta realístiko, fantasia. Pues, tanten ke esei no ta e kaso, ta p'esei tambe a disidí di integrá e plan di reforma aki, e pakete di pais di Kòrsou, den e programa di gobernashon di e partido akel entonces komun, ya, saliendo for e punto di bista ku komo pais bo mester reformá e pais. Sea munisipio si òf no, si bo keda outónomo di Reino òf bira independiente, bo mester reformá e pais. Bueno, anto ora ki ta pasa? Bo tin ku introdusí un sistema di BTW 12.5%. Esei ta un dje medidanan. Ya, konforme e proposishonnan di e Fiscal Affairs Department, FAD, di IMF, òf un ABB konforme e sistema fiskal di Hulanda Karibense. Nos proposishon i tambe nos preferensia ta bai pa e sistema di BTW. Lógiko. Bueno, medidanan ku ta dirigí pa baha supstansialmente, ya, gastunan. Maatregelen gericht op substantiële vermindering van belastinguitgaven en bijdragen, overdrachten en derden. Men di eigenlijk e medida aki bo tin ku wak den e kuadro di baha gastu. Anto ta tambe limitá bestuurlijke inmenging. Nos tin ku limitá ya metementu sigur pa loke ta trata aspekto polítiko, esei ta loke bo tin ku komprondé aki dennan. Beperken bestuurlijke inmenging, inmenging slash discretionaire bevoegdheden van zowel ambtenaren als bestuurders met betrekking tot aftrekposten tax holidays. Ke men esei ta enserá ku nos tin ku eliminá metementu di topambtenarnan i manehadónan, mayoria di nan ya lastimamente esei ta loke demostrá ainda tin un airu polítiko ta kologá rondó di nan pa nan e ora ei no bai shumel na benefisio di friends, family, ya, ku insentivonan pa invershonistanan den forma di tax holidays. Ke men di un areglo tin konta pa tur hende. Ya, no no buchi si, fifi no, no, no michi si, meme no, no, lei tin ku wòrdu apliká pa tur hende. Riba e base di e skrutinio aki, e konsehonan tambe ku lo a sali afó, òf en todo kaso proposishonnan, proposishonnan lo wòrdu desaroyá i implementá. Pues a base di e skrutinio aki e konsehonan. Anto lo tene kuenta tambe ku reglanan internashonal di entre otro OECD. Kapasidat pa ehekutá 6.1.2 Ehekutá quick wins uit het plan van aanpak. Ja. Anto ora ei, kiko ta resultadonan ku nos lo ke logra? Ok, lo bo tin un landsbesluit ku ta den konsepto awor aki pa loke ta trata impedí Impuesto dòbel, ke mende ku nos tin ku paga impuesto dòbel. Wèl, e landsbesluit tin ku drenta na vigor mas pronto ku ta posibel. Afrondend concept landsbesluit voorkoming dubbele belasting. Oké, te esei ta loke ku nos ke realisá òf resultado di un veegwet. Oké. Tin un konsepto tambe di kambio di lei di omzetbelasting. Sí. Di start ku e visiedokumenten pa loke ku ta trata derecho di impuesto internashonal, internashonal belastingrecht, winstbelasting, belasting riba ganashi i inkomstenbelasting, belasting riba entrada. Oké, fechanan afgerond 1 april 2022, oké, bon. Tambe bo tin aki nan pa loke trata unu, afgerond 1 april 2022, tambe afronding eerste deel concept Veegwet. 15 di december 2021 pa loke ta trata e concepto cambio di ley OB, ok, spera lo tuma lugar caba. 28 di februari 2022 pa loke ta trata e start visiedokumenten. Actor Kòrsou, Kòrsou ta actor, ah mi ta mira aki nan tin Seis tambe, ok. Seis, Model standaardverdrag ter voorkoming dubbele belasting met bijbehorend verdragsbeleid. Ok, ok, ok. Interesante. Sí, mi ta ampli'é pa bo sa wak mas tantu. Diesinku di mart binti 22, esei lo tabata e fecha. Aktor Kòrsou. Ok, anto loke nos ban wak toelichting, aclaracion. Landsbesluit voorkoming dubbele belasting is door SVZ en WJZ afgerond. Ok, en is aangeboden aan de SER, Sociaal-Economische Raad, ter beoordeling. De USGC. Zolang het wetstraject loopt, zal dit op de UA blijven staan. Oké, tanten ku e trayecto di lei ta kanando, e punto aki lo keda para riba e uitvoeringsagenda. Pues, riba agenda aki, aki riba. Veegwet 1 was bij het opstellen van UAQ1 nog in uitvoering. Oké, Veegwet 1 tabata na e momento ku a traha e agenda aki di Ehekushon, Uitvoeringsagenda, Q1, promé kwartal, tabata den ehekushon ainda. Mas tardá 30 di novèmber 2021 e sektor fiskal, SVZ, esei ta Sector Fiscale Zaken Curaçao, afgerond en aangeboden aan Minister van Financiën ter beoordeling. Pues mas tardá 30 di novèmber, esei a tuma lugá kaba. Lo mester a wòrdu terminá i presentá na Minister di Finanzas pa huisio. Zolang het wetstraject loopt zal dit op de UA blijven staan. Tanten ku e punto aki, e trayekto di lei aki ta kanando lo keda para riba uitvoeringsagenda. Oké. Kuater. E aktividat aki tabata den ehekushon ainda na e momento ku a traha e agenda di ehekushon promé kuartal. Ok. Proposishon di lei OB a ser traha dor di Sektor Fiskale Zaken Curaçao i tambe duna input riba e konsèpt. Doel voor implementaties in juli 2022. Ke men di un di juli aña aki. Si ta meta pa implement'é. Tanten ku e trayekto di lei ta kanando, lo keda para riba e agenda di ehekushon aki. Ok, tremendo. Punto sinku, aklarashon. Datum wordt vooruitgeschoven. Ke men nos lo pusha fecha pa mas Vooruit, sí, ora ta mas laat, sí. Visiedokumenten door WB i IB, Winstbelasting, Inkomstenbelasting, a wòrdu tratá i lo wòrdu diskutí in de klankbordafdeling van de taskforce. Oké. Beiden zijn half december af. Kemente dos tabata kla medio december último ei. Despues lo wòrdu deliberá over di nan ku Hulanda en kan het schrijven van wetvoorstellen beginnen. Entonces nos por kuminsá pa kuminsá skibi e konsepto di lei òf e proposishon di lei. Opleverdatum di e proposishon di lei na minfin lo ta 30 di yüni 2022. E visiedocument pa loke ta trata e derecho di impuesto internashonal ta dependé di reglanan nobo ku OECD lo bin kuné. E regla nobonan aki, segun espektativa, 29 di novèmber e aña aki lo wòrdu publiká. I nos ta spera ku fin di yanüari 2022 e visidokumènt pa loke ta trata e derecho di impuesto internashonal ku e lo ta ku nos lo tine, sí, òf ku lo ta kla. E planning pa loke ta trata entrega di e proposishon di lei ta dependé di e deadlinenan butá for di OECD. Pero en todo kaso lo tuma lugá mas tardá 30 di di sèptèmber 2022 lo wòrdu entregá. Oké. 6.1.3 Nos kaba ku e shit aki pa awe. Raportahe di tur luna pa loke ku ta trata deliberashon ku BD Nederland, Belastingdienst di Hulanda, afstemming en adviesinput van BD Nederland, ok, ke men di Belastingdienst di Hulanda tambe lo tin kontribushon den esaki, pa loke trata konseho, afgerond maandelijks, ke men esaki tuma lugá periodikamente, kontinuamente tur luna aktor Kòrsou. Ok, tremendo. Esaki, shownan, di mes tabata e uitvoeringsagenda te ku 31 di maart ei, pues te ku siman pasá djaweps. Di mes nos tin awor aki e e uitvoeringsagenda ku desde djabièrnè un di aprel a drenta na vigor. Anto esei tambe nos ta ñe fácil. Boso no ta bai kini aki riba nan. Mi mustra boso. Bo ta gewoon dal Alexandra van Huffelen. Ok, anto bo ta bai na Rijksoverheid. Ok, bo ta klik riba documento. Anto bo ta mira e landspakket Curaçao, wat heki? Uitvoeringsagenda 1 april, 30 juni 2022. Nos ta klik ariba, voilà, ateki. Esaki ta e landspakket Kòrsou ku ta na vigor awor aki. 1 di april te ku 30 di juni 2022. Oké, anto bo ta mira ku e mesun ocho áreanan ta simplemente ta kontinuá, esaki ta e di e promé kuartal, e ta kontinuá pa loke ku ta trata e puntonan ku mi a bin ta atendé kaba tema A, B. Anto awor aki di mes nos ta na tema C. Oké, anto bo ta mira a bin kambio. Bo ta mira a bin un punto shete ku ocho ei. Te aki, shete, ocho. Men esaki ta esun aktual. Mi ta kere otro siman ku Dios ke mi ta en breve mi ta atendé puntonan ku a bin aserka, entonces nos ta kontinuá. Ku e uitvoeringsagenda di tweede kwartaal esun mas aktual. Ya, nos ta kontinuá riba esaki. Nos mira temanan keda mesun kos, tema C impuestonan, tema D sektor finansiero, tema E reformanan ekonómiko. Ya, nos mira esaki amplia. Oh, ok, nice. Tema F kuido, tema G enseñansa i tema H reforsá bo estado di derecho. Pero e otro siman ku Dios ke nos ta kontinuá, nos ta switch over bai aki, nos ta kontinuá riba esun mas aktual di e di dos kwartal aki. Bueno, masha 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 danki mes pa tur ku a bin ta sigui Masterclass ku awe di ocho edishon. Ya, di ocho programa tambe pa colmo di De Nacht Informa cu Luigi Faneyte, cu desde prome programa cu m'a bin ta atende tanto e ley den concepto di co pa bo, tanto tambe e nota van wijziging, e nota di cambio y tambe e toelichting riba e nota di cambio y tambe e Onderlinge regeling Landspakket ku a wòrdu firmá dos di novèmber 2020 Curaçao i tambe uitvoeringsagenda ku awor aki nos ta bezig kuné tema C. Ya. Mester ta enserá ora ei ku otro siman nos lo kontinuá ku masterclass ko di ocho den Den Nacht Informá ku Luigi Faneyte. Keda al tanto di tur mi entrevistanan, tur informashon riba Facebook page i Facebook account. Luigi Faneyte di mes tambe tur entrevista ku televishon, radio, internet i tur mi kuater programanan pa siman. Djaluna meinta nuebor den Nucleo ku Luigi Faneyte na Stay Tuned Radio online. Grabashon bo por wak riba Facebook. Djarason den Nacht Informa ku Luigi Faneyte riba plataforma Entrevista ku dos ora i merdia, djaweps seis or Z86 Análisis ku Luigi Faneyte, tambe ku bo por wak riba internet i tambe djabièrnè atrobe riba plataforma Entrevista ku Basta nos ke felisidat riba nos pais dos ora i merdia tur djabièrnè ku tambe bo por wak tur grabashon. Masha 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 danki pa mi siguidónan, esunnan ku a bin ta sigui. Di mes, nos tur pueblo di Kòrsou ku mester di informashon ku tin ku wòrdu debidamente informá, informashon ku kontenido tin ku wòrdu konsientisá obhetivamente i al kaso pa engrandesé konosementu di nos pueblo, pasobra nos no por keda ku falta di informashon mas pa asina keda wòrdu manipulá ku hendenan ku mal intenshon. Masha masha danki, bon siman i te otro siman ku Dios poder ku lo ta diestres di aprel.